Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima, kan agtal na kayon, tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan, ti singsing, ti ari. Naidumduma nga ari, ni Ari Napoleon obing. Adda ngamin ikot daytoy apan nakabalin, ang mga ramid iti anyaman akayat na. Ngem iti laksid ti kaadda ti pan nakabalin na. Awan ti oray maysa kadagiti agindag iti pagarian, a pinarigat wenno dinusa na. Gapo taaddaan iti naanos, a panagpuspuso. Ngem sabali matidjar na no iso ti makapungtot. Iti maysa nga aldaw, kat. Anyamanen tinadamag ko nga inaramid mo, Barok. Madaydayaw nga ari. Apay asaan na nakadanon dagiti taraon, kadagiti rumbeng apakaipayan na. Pakawanan na patag nga ari. Nakaturog ak ngamin. Isu asaan ko ana itulod dagiti taraon. Adun san ti malipatam at trabaho ma. Pakawanan dak, madaydayaw nga ari. Saanan na maulit pay? Amom kadi anabisinan dagiti agindeg iti dayjay apaset ti pagarian. Gaputasan mo ana itulod ti taraw ni jay. Madaydayaw nga ari. Namin anon nga dadi mo na aramid at trabahom. Kaano ngagbaliw ka? Pakawanan nak, madaydayaw nga ari. Saanan na maulit? Pakawanan na kuma. Agyaman ka. Tanaanos lataken ka ni Ari Napoleon, Barok. Dama. Apay ngamin ang kanayo nakasta ka. Anya ayat, ti mapaspasamak kan ka. Nakaturog ak ngamin. Isu asaan ko ana itulod dagiti taraon. Kanayon latta aday tapan naturog mo ti agado. Di ka kadi mabain kan ni Ari Napoleon? Siyempre, mabain na ka. Matlagayam. Nga mapaya kanayo nakasta ti araramidam. Si kamot dama. Di nakumansideran pay. Kinasarita naklangarudan ti ari. Ita, kasta pa'y ti bagbagam kanyak. Ibagbagak tapno saan kanton a makalipat. Kasanon, no makaunguton kan ka ni Ari Napoleon, nalipatam ka din nga dapan nakabalin ti Ari. Ang mga numaumakan ka dayjay kat dosaan na ka. Isung agbaliw ka kumaan. Tapno saan ang mapukaw ti panagtalak ni Ari Napoleon kan ka. Naimbag man, tamalakdam pay laeng ti pungtot mo, asawak nga Ari. Kasapulan asawa ka rin na. Tano pa iluyusak iti pungtot ko. Sigurado ama aramat ko iti saan amay parbeng, tinaitalakan niyak apan nakabalin. Ari Napoleon. Narigat na mapasamak ti kasta. Taghingat mabalin. Diyak kayat, nga damadangran gapo iti pan nakabalin anay talakan niya. Dayawon kay ti kasta ka panunutam, asawak nga Ari. Agyamanak asawak aray na. Awan anyaman na, napatid nga Ari. Katno anyaman bilang ti mapasamak. Adda akla akanayon iti sibay mo. Madi ngamin na talaga ti aramid mo anak ko. Apay ngamin adi ka matlag baliway. Ni tatang mag. Agpay suti bagbagakin ka. Madi ti aramid mo. Awan lakit nakaturog ka. Anya launay ti pakabamban no gamaya. Tatang. Iti kanito makaungot kan ka tinapatag nga aray. Diako namuno niya ti sawal. Ay. Isa pang nga asim anak ko. Tabaliwam ko man ti kasta nga ugalin. Saan kumaday taturog la aturog ter aramidam. Anya jay ko nam anak ko. Agpadpada da Ari Napoleon ken ni tatang kunak nanang. Ay na anak ko, saan ka nga agsasao iti kasta? Ang mga numamuan tinapatag nga Ari ti kasta nga ibagbagam. Ha? Di ka kadi maamak iti kasta nga ibagbagam.
Ay, Ala, agsublikan iji palasyo. Ang mga nuanda pa kasapulan ken ka tinapatag nga ari. Ang mumat asi katital ken na kadagiti aming nga agindag dito'y pagaryan. Umadanin ti kasangay mo, asawak arena. At dayta ka manan asawak nga ari. Apayan asken a panunutem ti kasangay ko. Santa na pagasatan anay kan iti anak. Isu nga ibukbuk ko nga rod kan kati amin nga oras ko. Una yan ti kasta pa nagsasaom asawak nga ari. Ibagbagak lang ti agpayso. Umdasan kanyak amalagip mo ti kasangay ko asawak nga ari. Mangangay tayo manan iti parambak para iti kasangay mo, asawak arena. Maawis amin nga gindag dito'y pagarian. Anya? Aramiden tayo tekas iti sigod, tunggal dumteng ti kasangay mo. Agrambak tayo, ket maawis ti amin nga gindag iti pagarian. Pakawanan na napatag nga ari. Apay, dama. Aging gangamin ita. Jak makapanunot iti napintas nga isagot yo para iti kasangay ti Reyna. Dayta kadilaeng ti pagdanagam, dama. Wen, napatag nga ari. Jak ngamin kayat ang makaungat kayo kanya. San ka ngagdanag, dama? Sanak nga gungat ka. Napatag nga ari. Kun may sa... At napanunot ko nga isagot iti napatag arena para iti panagkasangay na. Agpayso? Napatag nga ari? Wan, dama. Ti singsing day di inakarena nga adda diamante na. Napintas nga agpayso dayta, madaydayaw nga ari. Sigurado ang magustuhan ti Reyna dayta asagot. Isu na lang. Tanasken amadalusan day jaya singsing. Ken nasken amayapan iti alahero iti kabangibang apagarian. Asino ti baunan nyo amapan iti kabangibang apagarian? Madaydayaw nga ari. Ni Barok. Isu ti taltalkek. Ket isu nga ro ti bilinag amapan iti kabangibang apagarian. Anya ti maimbaga dagiti soldado ti palasyo anak ka. kasapulan na kanon ni Ari Napoleon, tatang. No kasta, agsubli ka nga rod iti palasyo. Wen tatang. Malangarod. Aganad ka. Katibilin mi ka ni Nanang Mau. Saan mo kumaalip-lipatan? Wen ka di. Danag yun na ya. Anak ko, saan ko maakasta ti jar mo? Rumbang la ka na yun na palagi pandakatan eh. Kanayon ka mat makalipat. Amangan no makaaramid ka manin iti saan na magustuhan ti aray. Una yan na ya. Inakmanlangan. Di dakmanan sabdangan. Mapanakon. Apayajak bakita ti asawak nga ari, dama. Kasarsarita na ni Barok, madaydayaw aray na. Addan sa napatag-abilin na kan ni Barok. Kasta ka di. Wen, madaydayaw aray na. Ala, sana bali nga rodan. Madamdaman akasaritak ti asawak nga ari. Naawatam ka di ti imbagat, Barok. Wen, napatag nga Ari. Napatag ti singsing nga imet mo. Dayta ti iregalok iti kasangay ti Reyna. Kaya't kung an nadamday ta, Barok. Di kayag danag, napatag nga Ari. Sana man ano ti singsing. Biyag ko ti katukad da ito'y asingsing. Sigurado ka iti dayta. Wen, napatag nga Ari. No jak man nadam ti singsing. Nakasaganak ang mga klon iti ipataw yu apan nusa. Ha? Nalawag dayta nang agyo madaydayaw nga Ari. Dusaan dak, no jak man nadam ti singsing. Sige. Matungpal dayta, Barok. Iti kanito adi mo maanadan ti singsing nga isagot ko iti Reyna. Dusaan ka. Apay nga agtib-tibayo akaryo. Nay, apay ayadorya. Jak nga rod mo. Jak maawatan ti riknak. Si kakit di may.
Ang mga no kompormi man lang aminan ti pampanunutam. Liklikam nga mintag panunaw, tapno saan kakasta. Oray anya ti araramid, saan ko amaliklikan. Talagang agtib-tib bayo ak. Jakmat nga rod ammo no anya ti makagapaw. Ya! Makabannog mo tiyag dalyasat. Agin anak pa'y. Ho! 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 Kapag iso, dito'y sirok tinarukbos akayo ti paginanak. Sa nabale, tagsubli ako ni Di Palacio. Naramit kong tibilin ti ari. Up. Ni... Ha? Apa ngay? Awan mo tanti supot nga yan ti Singsing. Jesus, sana mabalin na mapukaw ko, Dayjay. Ay, nas ka na sa pulak ti Singsing. Madaksa anak lakit di. Nujak mabirukan, Dayjay. Sigurado apakaragsakam ti isagot ko kan ka iti kasangay mo, asawak arena. Sika talaga asawak nga ari. Kanayon nga da sorpresam kanya. Rumbang laeng, tapno maipariknak kan ka tinalaos a panagayat ko. Una yan. Siksika ti pangibukbukak iti amin nga oras kan pamatag ko. Tawan mo't nga ron anak ta. Isu nga amin nga amok apakaragsakam ket ipaay ko. Madaydayaw nga ari. Oh, dama. Apayakas ta tilangam. Anya tinapasamakan ka. Simang putin ni Barok. Madaydayaw nga ari. Kasta ka di. Asawak arena. Mabit laeng, ha? Sige laeng asawak nga ari. Asikaswam ti rumbang nga asikaswam. Talaga asaan ka mapagtalkan, Barok? Madaydayaw nga ari. Binilbilin ka. Kinunak nga an nadam ti Singsing nga intalagkukan ka. Tay sagot ko na ijay iti asawak arena. Ngam anya ti naramid mo. Ha? Madaydayaw nga ari. Saan ko ngayong gagara mapukaw ko ti Singsing? Malagip mo ka di ti imbagam. Sakbay api manaw ka anapan iti kabangibang apagarian. Ha? Sika mismo tinagkuna. Adusaan ka no di mo maan nadam ti Singsing. Napatig nga ari. Pangasim ko ma. Di nakdusaan. Maasyan ka kumakanyak. Nabayagan a kinakasyan ka, Barok. Amin dagiti nagbiddutam. Pinalabas ko. May salaang tikid daw ko ka. Nga nadam ti Singsing. Ngam saan mo anaramid. Ket gapo ta datulagan ta. Rumbang langarod amapatawan ka iti pannusa. Anya? Babaan iti pan nakabalin ko. Agbalin ka amay nga ayop. Agkaraykay ka iti daga iti agnanayon. Aging ga amasarakam metlaeng ti Singsing nga isagot ko iti reyna. Saan? Alan! Rugyamon ti agkaraykay iti sa dinuman apakadanunam. Tabareng masarakam metlaeng ti Singsing nga isagot ko iti reyna. Agtignay kan, Barok! Iti panagbalin ni Barok amay sa nga ayop ubing. Nang rugi matdanday to'y anagkaraykay iti daga, tabarang numasarakan na matlaang ti Singsing, kat maisubli iti sigod akababalin na. Ngamdak sanggasa taaging gaita, kat di napayla nasarakan ti Singsing. Iso nga aging gaita, agkarkaray kay paylaang daytoy. Karamanen dagiti nagbalin apulina. Masansan a makita tayo ida, gapo tan nalatak daytoy nga ayop. Itinagan a manok. Bueno, Bing,
Ditan tinagipusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.